Aduh, nyari aku kemana lagi ini gua? Aduh, udah lor tidur udah gua cariin. Masa dia dapetnya setengah karung doang? Ini apa-apa gak nyari kerjaan gua kagak dapet apa-apa. Buset. Pakaian mau udah hitam putih kemarin, udah kayak tai cicak. Terpaksa ini mah gua nyari aqua. Lah, biarin lah. Yang penting mah aqua gua banyak, kan dijual enak. Daripada kagak kerja gua nganggur raya. Buset. Kapiran gua diomelin sama gua, main begini. Yang penting halal. Aduh. Mulung lagi ini mah gua, mulung lagi, mulung lagi, mulung lagi. Mulung lagi, mulung lagi. Mulung mulu saban hari. Wah, ada lu kebenaran lu perumputan. Kayaknya banyak ono ting ngejubel aqua. Lah. Banyak, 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 banyak. Mana ini? Nah, dapet nih. Lumayan atuh buat nambah-nambahin. Mana lagi? Yailah, cuman perumputan doang. Aduh, ada ngejubelnya doang, ya rumput. Kata gua mah aku ngebajek. Di. Ada. Wah, apa tahu itu mah. Nih barangkali ada. Rumputan. Duh. Nggak enak juga jadi pemulung. Begini nih hidup. Duh. Susah amat ini nyari rupiah. Aduh. Kalau gue pikir-pikir kalau orang jadi orang kaya enak tuh. Aduh. Makan pagi tinggal makan. Lah gua buset, pagi-pagi berak. Aduh. Orang-orang lain mah pagi-pagi makan susu, roti. Buset, enak tuh kayaknya ngebayangin kalau orang jadi orang kaya. Aduh. Susah kalau hidup jadi begini. Aduh. Apa-apa dulu gue jadi pemalas sih. Coba kalau gua nggak pemalas, disuruh sama gua mau ono ini. Aduh, barangkali gua tahun ini mah udah sukses. Aduh, makanya gua aduh nggak mau lagi jadi pemalas lah. Aduh. Terus ini kita bagaimana, Cep? Udah iya lu kemarin kagak dapat kerjaan. Waktu gimana lagi, Jang? Kata emang udah kagak dapet gimana? Ih, udah kata gua gak, Jang. Udah kita mah rebahan lagi. Rebahan lagi. Nih gua nih hari ini, Cep nih. Kalau gua nggak dapat kerja, diusir gua sama orang tua gua. Kapan diusir? Ini gua nggak dapat kerja. Udah iya tadi gua di rumah diomelin mulu sama gua. Atau itu gimana, Jang? Kan malu ngomel mulu. Atau emangnya kita kagak dapat kerjaan, Jang? Atau nge rumah saya dulu bilangin malu sono. Cih. Atau kita kan belum dicatat rezekinya sama Allah. Lah kali besok kali besok. Cih. Bener Bang Acep, masih panjang ngomel juga. Satu lagi si panjang udah tua bakal nggak mau kerja. Kerja apa? Cih. Atau bagaimana, Ucep? Orang belum dapat kerja. Mungkin ini belum rezeki gua, Cep. Lu masih Jang, kerjanya di timah, tidur makan di rumah. Justru, Cep, gua kerja di pabrik timah, digaji kagak, domelin iya gua. Nonjang, lu mau nggak kerjaan? Kerja apaan? Ada temen gua kerjaan. Ikut, Cep, gua, Cep. Sehari cepet. Wah. Iya. Ikut gua, Cep. Cuman nyembrin, mau nggak lu? Oh, nongki yang mati lu, raupin sama lu. Jang, Jang, aduh. Cuman di lagak sama adik gua. Nih, Jang, bener. Gua kemarin ke ini, Jang. Kemana? Ke Pluit. Ngapain lu ke Pluit? Mau main gua, nggak taunya tuh. Gua ngeliat ada lowongan, Jang, pabrik korek. Pabrik korek, Cep? Iya, lu tahu kan korek? Tahu aja buat nyundut rokok itu mah korek. Cih, bukan itu, Jang. Habis? Korek-korek bola ayam, Jang. Lu mau kagak? Buset. Asal lu korek nih, ya. Lu korek keluar telur, terus lu digaji, Jang. Atau sekalian aja nyariin kutu bebek no. Ciparo Bang Acep, si Panjang suruh ngorek-ngorek bola ayam. Atau tadi mah suruh nguras laut aja Bang Acep. Alah, apa ngeledekin gua? Ada yang ngebantuin gua kenapa? Gua nggak mau ngebantuin apa, Jang. Lah emang kitanya udah kagak gawe kayak gini. Cih, coba Jang kalau gua gawe mah perlu gua aja. Di mana-mana mah Jang kalau ada orang dalam gampang masuk kerja kayak gimana juga. Cih, lu biar kata lu nih ngelamar 10 pabrik, 100 pabrik nih, lamaran lu taruh tuh. Kagak bakal diterima, Jang, kalau bukan tanpa orang dalam mah. Cih. Bener juga sih, Cep. Tapi gue bingung ini gue mau nyari kerja di mana lagi. Ah, Jang, masih mikirin gawe aja. Udah, Jang. Cih, nggak usah dipikirin. Ntar juga rezeki mah, Jang. Datang sendiri, Jang. Nggak perlu kita cari, Cih. Atur rezeki bagaimana mau datang sendiri kalau kita kagak nyari mah, Cep. Masih ya kita mau di sini air rebahan. Cih. Iya bener Bang Acep, apa kata si Panjang? Lo kan kita berdoa langsung diturunin sama Allah. Kan nggak mungkin Bang Acep. Semuanya butuh usaha Bang Acep. Kan menjaga wajada, barang siapa kita bersungguh-sungguh maka akan dapet. Iya, menjadah wajadah. Barang siapa yang bersungguh-sungguh, maka dapatlah ia. Iya bener, gua harus bersungguh-sungguh. Masih iya gua ngeluh begini ayah. Gua harus semangat, nggak boleh gua ngeluh. Masih jadi pemulung ayah. Orang-orang udah pada sukses masih gua begini ayah lah. Kita harus menjaga wajadah gitu, Cep. Harus bersungguh-sungguh. Iya Bang Acep. Berarti kita harus semangat, Cep. Karena kalau yang orang semangat tuh tidak mengkhianati hasil, ya. Iya bener. No, contoh ada lu no. Penter no ada lu no. Atau adek gua, Jang. Emang lu blow on. Cep, anak main blon-blon aja, gua depak lu tai lu, Jang. Macem-macem ayo. Tawa lagi. Atau biarin, Jang. Selagi tertawa tidak dilarang sama pemerintah, nggak apa-apa, Jang. Berarti tawa nih, Cep nih. Iya. Wah. Gokil, gokil. Semangat, semangat, sukses, sukses, semangat, semangat, sukses, sukses, semangat, sukses, sukses. Biji koprok bertiga. Dia lagi ayah gua ketemunya. Dia ketawa-ketawa kayak orang gila. Kenapa itu dia ya? Wah, jangan-jangan dia mah udah dapat kerjaan. Enak jasa, gua mau ditinggal. Wah, gua parahin dah. Wah, kayak gini tuh. Orang gila Bang Acep. Orang gila gua Mindo. Lah, gua depak beletak lu. Iya si Mindo. Lu emang ngenawain apa bertiga kayak orang bego? Ketawa lagi. Ada kita mah ya ketawa aja selagi nggak dilarang pemerintah. Pemerintah, Cep. Oh, iya itu maksudnya. Terus gua nanya ini lu ketawa-ketawa udah dapat kerjaan. Kerjaan dari mana, Dok? Masya Allah. Gua dari tadi sama si Ucep sama si Panjang aja dok bae di mari. Udah dapat kerjaan. Kata gua mah lu udah dapat kerjaan, Cep. Lah, Dok. Susah jasa nyari kerjaan zaman sekarang. Aduh, iya, Cep. Gua juga ini kerjaan gua jadinya begini, Cep. Lah iya, itu lu ngomong-ngomong ngapain muka lu dicemong-cemong kayak gitu kayak udah main lenong. Bukan. Buset, main lenongan. Tadi gua nyari aqua di perumputan. Atuh wajar aja nyari perumputan emang pada butek. Main lenong lagi. Atuh lu ngapain, Dok? Segala nyari kerompongan kayak gitu. Cih, udah muka butek, atuh bukan butek-butek lagi, suwer. Cih. Begini nih yang kagak punya pola HP. Pola pikir, Dok. Kablek kagak gua HP, boro-boro punya pola HP. Nah, maksud gue itu, Cep, pola pikir. Nih, Cep, gue bilangin, apapun pekerjaan kita, bersyukur polusinya. Nih, begini nih. Kebanyakan makan kremek. Orang solusi dibilang polusi, lah kata dia mah gua debu kali. Ya udah deh, apa kata Acep ayah deh. Ini lu ngomong-ngomong tuh nyari kerompongan udah berapa kilo? Lumayan, Cep, setengah kilo ada gua. Setengah kilo berapa ribu? 1.500. Ketawa lagi. Lu pepanas-panasan dapet 1.500. Iya, Cep. Ya tuh lu mendingan ikut gua, Ndok. Kemana, Cep? PLN bayar listrik. Goblok. Udah, Ndok, begini, Ndok, mendingan gak ya? Ah. Ke India ketemu Sarukan. Terus? Ya udah kita rebahan. Ya ilah, rebahan lagi begini, Cep. Sarukan sakit gigi. Terus? Atau ini makanannya rebahan lagi. Sarukan bahasa Mandarin. Atiure arin. Sarukan nyari kelapa. Ya udah nggak apa-apa. Sarukan minum es. Atau begini ayah makan sukses. Sarukan minum es sambil belajar ngeja. Atau udah mendingan kita rebahan. Percuma sukses kalau kagak kerja. Udah nih, Cep, begini, Cep, biar Abdul, biar Abdil, biar Abdul. Udah begini, Cep. Main yoyo baru sarukan. Cakep. Ya udah ayo kita rebahan. Rebahan. Iya udah rebahan lagi dah, rebahan.